বাজে নং বাহাই কেন tong sagari kisa tabuni sorry bahai tong 3-4 বছর নো খালাম 3-4 বছর kamane বছর জানা খায়া তা Marok title tai thumbnail logo saimang kana sing tin sabin bagi video samnai tong je sini dara short film ni actor bin family ke sa problem angi tong kha je sin basei bini onek din romino sakhamia ke abono ti chin dara short film ni je engkonai tam saga kise khani nelebana Tidong tulang kana len rekan ha ham thong do ka ham korong han desno hai kam lo khai tong tai kon no kam do ka boss ro wa sa hai sau ta bi mo ka tak lai sa ka ble tak lai khama ka to samle yap mo hai ta tak lai je saman ka to ba amo te sa khal la santi mo ek la khonu ku dosa je mansa poro sini man thia boba ono lo ko thane an ko yo kisan ni lo soni bagi bo materong sani suri di kacun sani suri di kisah an lo soni bagai dati ka kahamung thong asunang hambai lo kurung thani kisah misal mansak kisah pan manthong mona antes bakatong thong hingke nora khanai no mangkana sin dara tam saka lokoni thani kisa susu nangai ni sago chin basi ni sa khame nai na bagai rang kisa problem ngi tongo bini hingke sin basi bai sing kisa basi tam saka sing kisa khanai na leana bin sorry bom hai বাজে নং বাহাই কেন tong sagari kisa tabuni sorry bahai tong lengjang na kok kam ka semya na bohok desa bohok sauna marke কষ্ট kai tong jaja in basini onek bohok sagohini bosai khane rekat onek kosto ngi tongo je bohok sajagai ke abono dati borok hospital thangai ko khainen bagai rang problem ngi tongo inke norok thangai help khaile disin basin bagai tai mutai rong suri di kisa dati no kaham kreng thung hini nai sing ab kaham kreng khangke sing sin darani video rok dati nogi manna hini angkha khayo hingke tirini video asungno sajakai like share subscribe khedi next video sing malai nai taisa